matindo melo, namatindo nenne' sampa mamma' kaloe. Beluak allo maelo tanda, dio ma'ballaran ampa', dio ma'rantean, tuyu mangka disila bannang, nadilambi' allo tanda balo. Kikua belanna inang to diannan ulelean nene' naponene', inang to dipalumpunan kada to dolo napotau bunga'. Inang turiangna mekasangka sitonda pelalan, mekaluku sitonda parea, inang pada kita lagi. Sitarana kalando nasangka silolon lai lamba' dalan palelean. Na manoka la pennelakan iamo bole tanda tasikna namellao nenne' untimba melo natindo lan tutunna lalan. Lagi kua mo tindo maelo belanna tiumba bukan sipalola bang burana padang. Situru' lupa'na pa'panaungan, makamban tallu lolona a'pa' tauninna. Tanda tae' mora tindo tang melo, tang pennelakan mora kalingkangki kimasakke, belanna passakkena Puang ra'pa-ra'pa to tumampa rara'ta. Lagi kua mintu'mo rompa-rompasan, mintu'mo tammu-tammuan, tanda melo natindo. Belanna la digente'mo sampena bulan tumananna pariama tallung kambaroanna. Tae'mo la sala la didandang. Lagi kua tanda ponno penaa, tae'mo kanta ma'dioren. Ponno mali' tontong mantuara rokko mintu' ma'dika matasak ampu lembang makaraeng onno raka sese dua, tepo 4 leso karua dalu 16 kami te sese dua sanglekoi lalan situru' te gayang di mata pindan alan tungkasanganna. Lagi kua bungkaran makan baba. Sumanganna to maelo tindo bonginna, to maballo mamma' karoenna. Pole parayanna to melo maduk lalan, maballo tammu-tammuanna. Tabe', talendu' mopi. Iya, masuk. Biar dia, biar natama dulu, natama dulu. Saya hormat dulu sama bos dulu. Bagus. Ah, lu agak kan udah masuk. Ada share kan ini itu. Tengah-tengah kayaknya. Ada di tempat di situ. Di mana? Oh, iya, iya. Ya, yang ini yang yete, anu, pator lama di sana tuh. Ya, yang ini biar naik, kasih naik. Pator ya. Ini tadi disuruh di tengah sini. Ikut misalnya sisi arahan. Tidak, biar dia ke sana, bawa ke sana. Ya, betul, betul. Taruh tangan itu. Ya, bapak tali mau ngomong. Ya, langsung keluar sudah lepas langsung. Ya. Oke. Oke, oke. Timur, timur. Gandong, gandong. Sudah, sudah. Anu, napakendek nasang itu. Iya, iya, iya. Iya, iya. Bisa lagi kok. Ya kan, kamu teh. Tangan ini. Alam, alam. Iya. Silakan. Alam, alam. Oke. Mana tunggu? Rupanya. Masange mene dako' kumua la dibali mo kan saba'. Iya. Solo tama dok. Sadar dulu, kata. Sadar dulu. Salam, salam. Salam. Iya. Nah, jangan dulu ngintip ke belakang. Iya. Awas, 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 awas. Nah, lewat sini saja, lewat sini. Awas, awas, kakak. Ya? Oh, di situ. Tidak, tidak. Biar ini di sini. Oh. Yo, mari. Alan mana? Ya. Aduh, masuk. Oh, ya. Kotigis ya. Kotigis. Tapi yang ada. Di mana komputer? Taruh. Oh, aku itu. Sudah bisa intip ke sini, toh? Sudah bisa intip ke sini. Siapakah dia yang sementara sembunyi, guys? Sembunyi, guys. Sembunyi dulu, guys. Sembunyi, pemirsa. Belum bisa. Oke, baik. Assalamualaikum, bisa beritahan atau? Nah, aku di sampai Pak Ibu ni. TPTP sibalon liu paindoran, iyo. Sibalon liu. Indo-indo Toraja ini, Bos. Sama dengan Indo TPTP juga kalau. Sudah mungkin pemirsa. Ampang Dewata, pa'pararukan komodo. Sama do Toraya, nonton, iyo. Orangnya di sana tapi matanya di Toraja. Oke, luar biasa. Mantap, bosku. Jangan lupa di-share-share, bosku, supaya tambah semangat di sini, guys. Dibagi-bagi, bosku. Lagi. Di atas. Lupa. Oh, ke sini mi. Ke sini mi, ke sini mi. Masih baru tiba kan di tongkonan ini. Mi tongkonan Bamba. Tongkonan Dokter Andi Lolo. Nah, biasa ya, anu, biasa ya, anu, ke situ, sebab tidak ada orang yang berani. Siapa yang lagi bagian minum itu? Harus apa? Masih sembunyi dia. Masih sembunyi. Iya. Oh, masih sembunyi, guys. Jangan tahu. Jangan kasih kan, aduh. Nggak boleh itu dulu. Iya. Barang mahal itu. Yang sini itu ya. Sini melo mo itu kan. Baik, anu, karena anu mungkin impor nasang itu skincare. Ko buda to tu susi to, jadi anna muane ballo ko buda inde, kalau belum bana. Muane ballo, muane ballo susi duka bangsa dah kasi Allah te. Susi ne dewan. Nah, lu rek gitu kayak. Jadi Semuanya serba Iya, 80. Iya, bonus, 20, bonus. 20, bonus. Iya. Ianna manda' nallon kada nene' to pemane jadi sara' modo. Paloloan to. Ko den duka kita melo mangan itu tau, male mo dia sa ndai la. Iyo, kikua kitole salama' sitammu mali' dao te tangngana sondong, inde lan dolongan. Dio tingayota inde wainna Pong Tulak Padang, kananna Pong Talompa Tanete, sola lupa'na Lelua Lambe'. Na mangkasianki' napassamayan to ma'kamaya Puang Pandita. Ditoeanmira sanda malambi', dikangkananmira tungka padete lako kita. Kada disedan sarong lan tondok Toraya, bisara ditoke' tampan baka lan tarik timurandanna tana matarik allo. Kumua iate wai lassu dio tingayota, la dipabangmo sola-solana lelean. Patarrumo te kasipa'kada-kadang. Jadi, kikua ko susimoto, ke umpata'pakan matangki, umpalelekan pentiroki, te kita situang kasa sitonda parang. Kikua umpamatua langi', umpamatua tana. Ada' narampanan kapa' paleleanna masse situka'. Situru' tommi tarianna rampanan kapa'. Sambako dilole pa'ronti to dui. Pakana bolu sitammu kurangna. Kalo siponno issinna. Kaku ma'lupa bumbunga. Iamo ada' narampanan kapa', paleleanna masse situka'. Nambai la kikuamo, tabe'. Mbai la tasorong pingkanmo lako to mangka kipamatua induk. La pamenan gori-gori kallang lako to mangka kipamanu karurungan to kilulu tekken to kituru rapa. Mbai la susimoto. Kurre sumanga' samba' ri parayanna, sumanga' yang kedua, tabe' lako. Mintu' langi' dia bangku, sola. Tanda ponno menaa, inde ampo anak, pa'susuli alam. La umpaolo rampanan kapa', na inang ianna ulelean kumua tala patiba malassu, tala pasio makuna sangadinna la tontong la umpangalolaan anak nene'. Na manda' ia mamma' lan parallu dikapu matindo lan ditodiang dio belanna ia mia usalaranni te sangka' masio bidang. Diangkanni pole te barang ina. Ia la napotandana ponno menaa, la kikua tabe', kanai tabe' mani sola nasang. La mibekongko na taruno, la mibelusu na pala'. Denno upa' na sitammu urana, denno upa' na mupanaden busarung, denno upa' na pampura bumbungan, denno upa' na ponno issinna kalosi. Tabe' ta belusunna imang. Nda serahkan te. Nda mi serahkan bisa. Tidak, serahkan. Tidak, serahkan. Nda nenek, nda nenek. La pindah nama kami, pindah nalan tadi. Oh, ini udah boleh tuh. Udah, kamu deh, pela kamu. Udah, udah, misal, guys. Ya, ini ada taruh. Ayo, bisa kan dia, nah, untuk dokumentasi. Tahan, tahan, tahan. Tahan, tahan. Di tengah bisa, bisa tengah. Oke. Ya. Oke. Nanti dia putar. Oke, ya, Tuan, mikir. Itu pangan mikir. Oke. Oke. Putar itu, apa? Yap. Sip, iya. Oke. Tin, tin, tin. Oh, iya. Aman, aman. Oke, ya. Oke, sip. Oke. Ya. Iya. Ya, susimoto kita sola nasang. Mangkamo disorong pisang, upu'mo dibelan gori-gori gallang, tapi lisunnamo pala', tapi ombongnamo taluno. Pakana tiro mataduanta nata'pai te tironta kumua tang tibuka pa inde pangnganta. Pakola susimoto kikua. Mangkamokan dima'puduk kerandan. Puramokan ma'lila to Kediri. Lako te kandaure mauli masak salombe. Ba'tu simbolong manik lokkon loe rara. Amir ba'tu Dede tungka sanganna. Kima'lila to Kediri duka lako indo' to mendadianna, ambe' to kumombongna. Sisola to ma'rapu tallang to ma'kaponan ao'. Nakuami iate pangnganna anakta Alan kikua, tang la kisole sambu, tang la kipuppuruangan. Sangadinna kipelisunna pala', kipeombongna taruno, sende to tumbang mokomi gayang diarru', lo'dok to gayang mokomi tarapang di mata pindan, belanna iate karampoammi, iate pangngammi, kikua la dibungka'mo, tabe' dibungka'mi. Mi tempo apa ya, sokaloi. Sabar, aku minum di kampai dulu, baru dibungka'. Lah. Sebentar berlangsung pangnganan, guys. Sekarang mau dibuka, pemirsa. Ya bangmo, ya bangmo tindo'na tu pelambara tu lamba' bolu, ya bangmo salu. Ya, buka dulu tu pelambara bolu. Pira ka? Karua apa? Sese dua bang. Sese dua bang. Misan itu kamu rara buku gaya mai Sagari. Oh, berpasang. Ponakannya Bapak Loren dari Sa'dan. Pulio, Om. Di sese dua mo te panganna ampomi anak. Namanya Alan. Alan. Di tempo apa mo di leso karua mo ditarima to para mie mani mo komi to dikua parannu dikua sente. Mantap, pemirsa. Oh, berpasama siapa yang melamar? Ini ponakannya Om Bapak Loren dari Balusu yang datang melamar di Batu Papan. Mempelai perempuan, anaknya Dokter Rudi Andilolo di Batu Papan Makale. Jadi saat ini kami berada di Tongkonan Bamba, Batu Papan. Iona tanda bena te, torro sampe. Kumua ko to ma'rara tikuki, to ma'lomba lako-lakoangki, la diukuraka te mai. Dikua dipadanda simisai lako. Dadi dikua ko garonto-ronto'na bangmo, na dio patongkonan garonto, na mani ma'pasidi, ma'pabuda lako tongkonan sietengna, ba'tu tongkonan sikalendena. Iona ambe'na, Da'dua la torro inde Makale. La menggaronto' dio tongkonan Mangulu, na menggaronto' dio tongkonan Kalembang. Mindaki tu la tulisunna ibarat tu dio tongkonan Mangulu, tongkonan Kalembang. Oh, dao nasang sia. Oh, dadi na iamora pasiinan-inan pagannai lako tongkonan sitengnga tu indena Makale, Mangulu na Kalembang. Sitarru'na diona patanda ambe'na, la lu tama basse tangngana padang di Sangalla', menggaronto' tongkonan Layuk Kairo, nalampa tongkonan Layuk Kairo to, natasibisai lako tongkonan Sietengnga. Tongkonan Layuk Kairo. Kita. Sitarru'na, la lu sau padang di Mengkendek bamba to tiangka'na, sangpaliliranna basse adinna, la ipopenggaronto' bangmo lo' tongkonan Layuk Oting. Na lo'pa tongkonan Layuk Oting, namane pasiinanni inanna. Sitarru'na, iato a'pa' la lu lako tanda indo'na te anakta baine. Iato da'dua, pa'pandian, la lu lako daratan Tiongkok ba'tu la lu lako Cina. Tatontong ke malako. Iato da'dua pa'pandian, la lu lako padang di Goa, to da'dua pa'pandian, la lu lako Goa. Na iopa tonna mane pasiinanni inanna duka. Jadi dikua kombai rampo mo to lako kita sola nasang, diona te pangan. Iyo, susimoto kamaluten kabiasaan lan tondok Toraya makalima'na inde tallu lembangna. Ke tamba matua langi', tamba matua tana te mai rampanan kapa' ke situru'ki disanga kumua pangan. Inang dipasituru', dipasipangalola bante bakan nang disa'bu-sa'bu te disanga kumua pepolinna rampanan kapa', talianna rampanan kapa', tempon dio mai ka'nan tipaoto'na. Pako torro disamben lako kita. Kumua ianna maluteng te tallu lembangna. Iate mai disanga kumua tana. Ma'pempissanna patu borongna gambara lenteran strata sosial dio batang kaleta. Na ma'penduanna to, ko dikua tang la dilambe. Denni mani pedo-pedo kalena tang ditanda la muane la baine. Ko nabuai ke apa, iate mai patorro kisamben lako kita sola nasang. Kumua mana dukamo kipogaukan inde tallu lembangna, kisa'bu bangmira, saba' ditoyamo sanda malambi', kumua iatu pepoli matoto'na dako', iomo mai to ma'parenta sia io mai gereja. Belanna situru' riki inde pangan, dadi tang ma'din duka ke tang la kipogari ba'tu la tang la kisa'bu. Dadi kamalutean, ianna batu silambi' di sedan karangan di Siratuan. Io mai nene' manganna sangka' torro lentenan panikuan. La disanganna kumua mengkapuanganna Puang dolo to makaka dolo to sangtana tengko dolo. Inde sia tu kamalutean na borong-boronganni lan tallu lembangna kumua, iade tu ma'kalolokanna dolo. Disanga tana'na te mai lindona pamotokanna te mai banuena allo pengkapuangan. Tana'na tongkonan Layuk Kesungan pa'kalandoan. Malute disa'bu kumua tana' bulaan ba'tu tana' sereala. Inde sia de tu talianna kumua 12 ayoka, sangayoka, duangayoka, tallungayoka, patangayoka, limangayoka, annangayoka, pituayoka, karua Ayoka, kasera Ayoka, 10 Ayoka, 11 Ayoka, 12 Ayoka, 24 bilanganna. Tana Bulan, Tana Serealan. 92 Ayoka, 24 bilanganna. Na rokkona pole to tu kada disedan sarong kumua, tana'na te mai Balimbing Kalua', pamotokanna te mai Loko Tangkauran. Malute disa'bu inde tallu lembangna kumua tana' to makaka ba'tu tana' bassi, iade tu tarianna annanna Ayoka batang kaleta. Jadi, iamo te la kutole lako kita sola nasang kumua, sipa'kada-kada ini na kumua ko, bai sanga tinti mo diangkaran to ke disa'bu-sa'bu saba' situru' riki pangngan, apa ko kita sola nasang tang la kutunggai tu ulelean, tang la kumisai te kada-kada, la kusoro lako sa'de kana kairingku, taparokkoi ulelean to kutole pira-pira monina kumua ko tasa'bu bangmi, saba' iatu pepoli dako la'bi matoto' dio mai to ma'parenta, na dio mai pekaalukan ba'tu gereja. La kusoro lako kita to matoto' sola nasang kita. Iya, bai abe sini, lakoi torro, lakoi busuna, lakoi lembang, lakoi oroan, lakoi padang, lakoi ada' seperti padang. Iya, kabiasaan umpatu patokanna te mai porita panangkapa tonna ada'na nene'. Susi bangsia lan Nagari, susi bangsia lan Alawang. Iya kumua pantan linona mo te bati' na diangkaran susinna te anakmi ampomi Alan. Na tiro-tiro bang apa te ta' natandai kumua parjolo te. Yo. Na ta'de duka te Amel. Isaraka to memmasekan mekatabe'kan lako kamu lagi dia tangki sola nasang. La ianna bisa sia la joren na inde to na tandai duka kumua ia te jongo situru' ada'. Denni pemahaman sidi inde ampo te anak te suluki Alan kumua apa patunna jongo te saba' na sai-sai sibissa mo jomai kumua apa ra jongo te. Jadi, mai susi to tabe' lako kamu, tolong sola nasang. Umba tasanga tabe' kede tatole. Kukua ma'diraka na jo moretto tu belanna dibasse sia te panganna te Alan tanda diberisunna mabala. Oh, na takua mamali duka kan lan. Na rangi patomarinna jong te saba' ta'na la dirende sanga pia kateta. La patomari. Yo, baik, susi moto anak ta dede, tae' mora na pangkung to tabe' ta inde mote sola. Disanga kumua ne tasanga sodina panti tasanga sama. Atau kamu ya, Alan. Ko tabe' lako anak Alan, ko tatiro meloi saba' buda duka baine bang bene. Ya, siap mora kate. Masuk ya. Alan, di sana. Sudah ini? Hah? Ya, siapa, Kak? Salam. Duduk saja. Sini. Ya, di sini saja, di sini. Tidak apa-apa. Ya. Bisa. Nah, kalau sebelah sini. Apa taman tuh? Iya, kalau Iya, lako anakta sola dua anakta di PHM Mahaman. Mulai tandai bangraka, tadi lambe-lambe. Kamu sola dua. Tontong sipakaboro' lan tananan dapo'mi. Ia ma'pepissanna kumua iatu gambara' batang dikaleta, ba'tu strata sosial lan batang kaleta, diala dio mai da'dua penggarontosan, tana bulaan na tana bassi. Ma'penduanna to la ditandai raka masiang allo dua bongi allo tang la ditanda, la muane raka la baine raka, miden bedo-bedo kalemi, salah satu mau menceraikan dengan tanpa alasan, ini akan memenuhi 12 ekor. Tanpa dibedakan laki atau perempuan. Baiklah, susi tu penjelasan lako kita pada kate, mau tangkaran raka tae' raka, lagi sola lako tomatuangki, sinene'na Tarongko. Tabe'. Tabe' lako kita sola nasang. Susimo tu mangkamo dipokada. Mangka dipokada semua, iate tana apa? Tana bulaan, tana bassi, tana karurung, tana buah. Apa ko susimo mangkana jelaskan narukko, kumua dikadang sa'pe dio mai tana bulaan tallu marioka, dikadang sa'pe dio mai tana bassi tallu marioka. Apa ko sitana nangkakangku de, bapa'na ta, kukua banna la tangkaran te, kakangku, koyo mangku bono lu tangkaran. Jadi iatu tana la tangkaran te, nangkarangki tana bulaan. Tae' duka re na diangkaran te tana bulaan te, na la dikua na la te. Dikua bangari tandana susi nasanga bapa'na koni ni na kumua, iate anakta sola doi natandai strata dalam keluarga. Jari patunna lanto. Jari kaya, belanna ma'dokko ada'ki te pamulanna, o iate tana inang la tangkaran ia, sayanna den tana nalikan susimo te kurilla, ianna da'dua ri lalikanna tae' na bisa torro do. Tapi ianna tallu lalikanna bisa mo torro do to. Jadi ianna aku te, iate tana inang la tontong ia siba te ada' to ma'parenta na gereja. Biasa ka dipokada ke susi te dikua, o anggenna sia la pemberkatan. Apa ko na tae' dukanna kapa'dokkoanta ke tae' tapasibatallui te. Patea oranna la dianga' tu tang la tang di anunna lako, tang la ditirona. Dikuari na iate anak sola dua, ampo sola dua, anna tontong rapa' lan tananan dapo'na, tontong sikamali lan tananan dapo'na. Jari ia to, jadi, o, yang bisa sola kakangki bapa'na pai inde kumua, o, yang to tana bulaan la tangkaran, peporinna te anak sola dua, la tapatontong ia lapa tapasiba ada' gereja na to ma'parenta. Terus semangat. Yo, dentu ikalan parokko yule, tomatuangki damai. Terus semangat na suma lambe sola nasang guru itu, ambe sola nasang guru tua pula pilihan putu tanah mau pilihan apa? Laku gua terus semangat lako kamu nenekku. Lain-lain. Taorana dikua la langangki' sukunna te natanga namakambang pa ia rongko' tang dikua te kolang di tangngana langi' to mala tunda. Makambang pa ia parayasanta jio maririnna lintang to mala taruyang situru' karipuang boba, rongko' situru' rangkilang. Jadi, belanna bayunna tongkonan layuk te, lakukua, jio mai tanda kairi tanda kananna, Alan. Umbai la susi matiti, komi, bayunna tongkonan te, na la tama tana pasa', na la tampi tu bayunna bayunna. Iya kumua, nampai taoki tu male kumudingka. Makambang te mai belanna tang silambi' te mai nene' manganna sangka', mau kita raka kata lolona. Denni mani te mai ini, tang dilambi'na, karena makambang pada ta eranni, pesalu langan. Jadi, Alan, Amel. Ini, ikatan dalam tradisi pernikahan adat. Ini tedong ini kayu ini. Nah, mane tau ritualan sama tedong ini. Yang dimaksud tu 12 ayo kayu itu 12 pasang. 12 pasang, berarti 24 ekor. Yang maksudnya, kalau ada di antara kamu berdua yang mengkhianati pernikahan ini, ini yang menjadi saksinya. Di adat, belum lagi di mata Tuhan, belum lagi di pemerintah. Seperti itulah tradisi kita. Tetapi, Alan dengan Amel kan tidak mengumpulkan kami ini lalu mempersiapkan berpisah. Doanya kan semoga selama hayat masih dikandung badan. Ya, seperti itu. Jadi tidak usah dipikirkan yang ini kalau begitu. Ini tidak usah jadi pikiran. Ya. Ya. Karena kan tidak pernah ada dalam rencana bahwa hari ini bersama lalu satu saat akan berpisah. Ya. Jadi tidak usah dipikirkan. Ini tedong maksudnya. Diambil pada strata tertinggi kelapisan masyarakat adat Toraja, lalu ini hukum, ini ganjaran yang berlaku pada tatanan itu. Jadi 24 ekor kerbau. Belum lagi kalau 24 ekor kerbau ini baru kerbau. Kalau kerbaunya semua belang, ya, ini kan masih tanda tanya itu. Masih jumlah. 20 apa, tedong apa? Saba' tang jelas lah, na basse nene' to kumua 24 tarina, kan 24 laki kan, yang ke lakoi susi mento, bilang na lolo pernah tongkonan lain, 24 sale. Berarti tidak akan ada orang pisah ya. Ya, harapannya bahwa semoga tidak ada kata berpisah pernah terniat dalam hati. Ini hanya sebuah simbol dari kebesaran masyarakat adat kita. Mari kita kembali ke harapan berdua bahwa ini hanya sebuah tradisi dan jangan khawatir. Oke? Oh, mirangi rokko, senyum-senyum mo tu ampomi, saba' mengerti mo. Serius, bisa, bisa, ini anak tua, barakati kayu-kayu dulu. Iya. Sudah jam 7, Pak. Iya, susimoto lako kita massola nasang sipatu patomali. Kumua iatu diangkaran totemo te mengkarontoki dio tana Seleala ba'tu tana Bulaan, 12 ayoka, 24 bilanganna. Pako tabe' ianna inde tallu lembangan sia dikua mareke tedongki biasanna laki na tedong talinan. Susi to tunangan. sande ko dio mai te endena lupa pada sande sangkon kandang ina buko, lako-lako i tondok, lako-lako i ada', lako-lako i lembang, lako-lako i disanga nakua Busolan. Baiklah, apa muda lagi? Jadi, susimoto lako kita massola nasang. Lino totemo. Nakua kada nene', sitallu pi lalikan bendan. Namanda' pa'tolanna uri, lalikanna ada', lalikanna pekaalukan ba'tu gereja, lalikanna to ma'parenta ba'tu pencatatan sipil. Na iate lalikanna ada' la to kua kumua bendan rara'mo, te'de suke bulawang. Iate da'dua. Kukua pai iatu la buka kasallena la malimbing kalua'na. Lako te anak massola dua, sola indo' to mendadianna ambe' to. Biarkan na denmo itu nasipa'kada-kadai, na pokadang bangmiki totemo tapokinallo-nalloi, sule lako to banuanta. La susi te, konam desa tu anakta sola dua. Waktu ada mi waktu to. Tetap mi itu ya November. Yo, jadi susi te. Pesan di keluarga na den napokinallo sule. Sule ke mani dana mi tan to yo bana no pira ra. Kote o kilala itu. Wa mi to yo bana apa kamu kayak gimana. Jadi iatu waktu te, apa bangmo na lesa mangka duka mo napokadan Bapakna Amel, tanggal 23 bulan 11, November, tanggal 23 November. Tempat di Toraja Misliana Hotel. Oh, iamo to na di pada sanga taman dapi-dapi damai. Patangammo to ki malio rekke. Yo. Sala susi to tu inan. Ko sitarru'na to pemberkatan, tantu denmo ia tu pemberkatanna to tu gereja la nanai pemberkatan. Sitarru'na pertemuan keluarga to kon, mela denpa issan pertemuan keluarga. To. Sala susi to. Jadi tanggal 23 November di Toraja Hotel Misliana. Ya, sala susi to, kurre sumanga'. Yo, kurre sumanga' maleso lako kamu rara buku, sese dua de mai mintu' i sangatiti rara makamban daya mai Tagari, daya mai Palawa. Iatu wattu tanggal 23 bulan 11. Oh, ko na nakua tangnga'ta kumua pirang-pirang inang naturu' miki. Na lalai sede ma belanna inang pa'palumpunan karaeng, inang to batu ba'tengna sera, tantu sola nasangki. Na tiroangki kumua membelang daya mai, na palureng-rengki sidi. Dari la daya Misliana Hotel. Oh, disirangi sola nasang. Oh, sipa'kada-kada bukan to kila-kila daya minina, aku minta kamu tu sola nasang. Oh, manani ko inala. Yo, tanda porno pena. Susi siapa itu lagi? Yo, baik na dembat ya, to sola nasang daya mila nami. Oh, tasi. Yo, kasus sih, oh, kurre sumanga', maleso. Misa' apa te susi siaraka tu? Misa' sia di kalu tu, kalu-kalu. Satu gereja. Satu gereja. Satu. Oh, satu gereja. Ya. Jadi pamaneso pisan to kumua pemberkatannya apakah bersamaan dengan pemberkatan? Sama kurang kumua tanggal 22 tu pemberkatan di gereja. Sebaiknya Amel yang sampaikan langsung salam. Pemberkatan kami akan dilaksanakan. Pemberkatan kami akan dilaksanakan di Gereja Toraja Jemaat Lamina tanggal 22 November 2023. 22 ya? Iya. Maleso. Tanggal 22 bulan 11, Jemaat Lamunan. Lamunan, Gereja Toraja Jemaat Lamunan. Tasirangi sola nasang. Maleso. Berarti sisala resepsi. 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 Iatu sekalian, oh, jam pemberkatan. Oh, baiklah, disiapkan pemberitahuan lebih lanjut itu karena masih majelis gereja dan seterusnya. Ya. Nah, disiapkan pemberitahuan, ya, te, sitama duka misi' sola nasang, nah, mane dilambi' lako terus ada kusanga mareso. Ndak dua, umbai bendan dukang te lu lakona, batunna lu lako. Daripada Nah, yang terakhir itu. Tim kerja. Iya. Iya. Kita menunggu informasi. Ya. Menunggu informasi. Kita komunikasi. Oh, ya, ya. Jadi, mi dato' te kian bisa buka di komunikasi dolo, mi maniom para kian te kami ko informasi. Nah, makamba siamo te tinting na buntu sia la'pa-la'pa na tane te. Ta tontong marasiro dan ya. Ya, terus semangat. Ko iatu misa' tu lu patunna to ma'parenta. Laki bawang siapa to? Catatan sipil. Catatan sipil atau? Oh, iya. Mareso duka lako kita sola nasang, kumua iana tanggal 22 upu' mato tu patunna gereja, sola umpatunna to ma'parenta, bagi catatan sipil. La tandai untole umpamatui tanda sa'bi sese dua tempo apa, leso kalua lu 16 mintu' rara makamban. La ma'kada tonganpa tanda matua dio tingayona mintu' rara makamban, tanggal 23 daya Misiriana Hotel. Jelas. Oh, mareso lako kita sola nasang, la tabokina dolo. Iyo, baiklah, susi moto lako kita masalah. Pada Yogi, saya Indonesia. Jadi mungkin pada kesempatan ini, gua perlu juga mungkin bagi kepada kita semua, yaitu untuk di keluarga, yaitu Pak Faisal, nanti Pak Faisal yang akan berdoa. Nanti Ya. Tabe' lako kita sola nasang, kurre sumanga'. Kua sipatu sielleki ma'kurre sumanga' ma'pole paraya langngan Puang Matua. Belanna iatu mammasena sia kaboro'na napepaya lako kita massola nasang. Rampo randanna mo te alukna rampanan kapa', sangka'na pessulian allo, manna ditarima mo tu bolu sitammu ura'na, allo sipondesinna kapu' ma'dite bumbungan, duka tu ada' mangkamo disadurung. Apa parallu lako kita sola nasang, kumua iate kada mangka tattui sola nasang lako to imanda, ma'ondonganna lako ampoki sola dua. Belanna susimoto ullalangi te kuli'na padang, kadang-kadang buda tu nasang tau Ini biasa titodo, iamo pole na to kua paralluki' sola nasang la tontong sipassambayangan, na ondonganna tu kilala lako te ambo' sola dua, mi sipakaboro' sola dua, mi jagai tu katuoammi sae lako mentama banua kabusunganna Puang Matua, umpengoloanni tu rampanan kapa'mi ma'din ma'lingka melo, umpamopoi sola nasang napomala'bi' sanganna Puang Matua. Baik, padamo to, kurre sumanga'. La sampo salama kepada kami sesuai dengan Corona alam. Kami mintu' sanglekkoi lalan la kikua kumua inang passasaran tuyu. Inang turiangna to parlungan. Inang turiangna nulelean to parlungan parlungan. La kikua kikurre sumanga' kipa'teno saratui te balaran nampa sara suka. Kitima pole paraya, te rantean tuyu tampinda ia'na. Ondoraka lindona bulan barrena allo makamban beta mambalele. Tanda tasikna kumua ponno bena di rande pala. Kikua sola nasang suku bulu maupa makaraengna nene'ku, tomatuangku lagi diatangku sola nasang dai mai Tagari, Palawa, Sa'dan, Kintu, Rara, Rara, Balusu. Kumua, kurre sumanga' dipatiro saratui, ku mintu' painang kalua, laku kamu nene', ambe', indo', sola nasang, dennopa, na kumua mora, passakkikomi. Padenni mani tang apa-apa tu tana, te tengka karampuangki. Denni mani tang sitinti, te mai busso bulanna toloko. Na mangkamo kupadolo tangngana kumua, lako ito lako busso bulan, ianna den tang apa-apa tu tana, lako kua. Tabe', la misala lagi to maniki, la misala to salaki. Na mitua mara tamaso siballu. Na makamban parayasanna sonda bayunna, na manimpa todingi solong kandaurena lako kita. Masola nasang, baik malam to, kurre sumanga'. Yo. Kikua bai suka tondena. Kami lan tallu lembangna sola tondok sangpaliranna. Dio mai te kandaure mauli dipomasak salode simbolong manik lokkon loe rara. Dede tungkasanganna. Pakana dio mai indo' to mendadianna ambe' tu mompongna. Sia kami to ma'rapu tallang to ma'kaponan ao'. Kikua duka lako batang dikaleta lako tondon to batangta. Inde katimbaranta kabutuanta. Iki mangkurre sumanga' kirande pole paraya. Susi duka to, lai tandai raka. Den mani katang palambirangki, den mani katang paururangki. Noma to masindung kamu inayami to kalua kamu pa'tengammi. To malute komi ma'pasimpatu tana, to mabomba komi ma'pasilundu katonan. Na kamu mora pasiinanni inanna. Sitarru'na to kikua liu untu mali, sundun tanete kaboro', bendan rara, te'de suke ulawan, inde rampanan kapa', unggaronto' dio ma'lalan ada', umpobayu-bayunna, disanga kumua lindona bulan barrena allo, umpobayu-bayu sereala, umpododo disanga kumua tana bulan. Sitarru'na to. Kumua tang sundun tang upu' ke iamanna te ma'lalan ada'. Taratang-ratang sola nasang lan pa'inanta. Kumua ke napassakkeki' to tumampata. Lan tanggala' 22. Iatu rampanan kapa' la dipamatua lan banua kabusungan, sia dipamatua duka dio to ma'parenta. Na tanggala' 23 la sitammu maliki' da'dua pa'rapuan kalua' da Hotel Misliana. Denno upa' na iatu apa tasipa'kada-kadai, tatuara langngan to tumampata, denno upa' na mendadi pa'passakke lu dio mai Puang Matua, na ma'din taparampo randanna, tapauku' pendaunanna, Susi duka to dako', ke pada suleki' to banuanta, ke pada balikki' pa'langananta, tasule mora tang titodo lenteng, tabalik mora tang tiluku kanuku. Naturu' morokomi passakkena Puang Matua, nataranak morokomi rapak-rapak To Tumampata. Tasusi burinti tumene, tento langkan borotia, ussalongi kuli'na padang, ullingkai tikalebona lipusanna kasalle, bai pada moto lako kita sola nasang. Tabe', anakki sola dua, tabe' salame tu lingkanan komisi. Mane mengkala. Ya, jadi malu kita, siapa yang bilang itu kamu, siapa, siapa yang foto? Dari, siapa yang foto? Ya. Iya, iya. Semangat. Kertas tanggung jawab. Oke. Prosesi di tongkonan sudah selesai ini, guys. Oke. Tadi benar. Jadi, cincin sama Samping sini, Dede. Ambil samping sini. Oke. Bisa kami foto kan ini? Mantap, ya. Salama' dolo, Bos. Salama'. Bisa kita masuk tampa. Oh, iya, iya. Bikin kolam. Dulu kan di Mama Randy. Oh iya, foto. Bisa. Alang, alang, satu kali, alang. Satu, dua, satu. Satu, dua, tiga. Sorry, saya sandar, saya sandar. Satu. Sini, satu, dua, tiga. Ini Pak Anies. Oh, kami apa? Ya. Bisa foto satu kali. Bisa kiri kanan dia. Hah? Kiri kanan foto juga. Bisa lah. Apa ya, Pak? Kan kita berteman di ini, Pak. Oh ya, nanti saya screenshot, Pak. Ya, siap, siap, ya. Iya, iya. Satu, dua, satu, dua, tiga. Oleh, oke, tinggal anak berdua. Ya, oke, oke. Berdua toh. Tabe, tabe, tabe. Tabe, tabe. Tabe. Satu, dua. Sudah, cepat, cepat. Nanti dibawa lagi. Oke. Buat buat sini. Ada mi pegang kata? Iya. Ada mi pegang. Kalau kacamata tuh, saya mau tolong. Anu, Tante Lisa. Di sini mi.